Ya, Nah, tidur ngorok tuh bahaya nggak sih? bahaya buat teman tidurnya. Kalau buat diri sendiri ya sangat relatif. Tidur ngorok itu bisa penyebabnya mekanis. Jadi nggak perlu khawatir, bisa karena kegemukan, karena lemak yang numpuk di leher itu sedikit menekan saluran napas. Jadi yang lingkar lehernya agak lebar itu potensi tidur ngorok. Bisa karena amandelnya bengkak, bisa karena ada pilek atau batuk. Jadi kalau orang pilek atau hidung tersumbat itu konka nasalis inferior, media maupun superior yang di dalam hidung itu membengkak. Jadi ketika angin yang keluar masuk dari luar ataupun keluar dari mulut dan hidung itu terhambat, ya akhirnya timbullah suara yang serak atau ngorok. Tapi penyebab lain juga bisa, ya bisa dari sentral, misalnya orang tua yang sinyal dari otak ke otot-otot di saluran napas udah mulai agak berkurang. Bisa juga orang minum alkohol, bisa juga karena minum obat penenang. Jadi banyak penyebabnya. Nggak usah khawatir orang 40% laki-laki di dunia itu mengorok kok. Nah, kalau perempuan sekitar 28%. Ya, yang dikaitkan dengan ngorok katanya bahaya, itu namanya sleep apnea. Tapi sebenarnya nggak bahaya kalau tanpa faktor risiko yang lain. Memang pada saat ngorok itu, oksigen yang masuk ke paru-paru agak berkurang. Tapi biasanya ada episode dia nggak napas beberapa saat, kemudian dia napas lagi. Kadang-kadang agak tersengal-sengal. Kadang-kadang periode bisa antara 5 kali sampai 30 kali selama periode tidur. Itu menyebabkan tidak bisa tidur nyenyak. Sedangkan tidur itu kan ada ada 4 siklus. Ada 4 siklus di mana tidur itu ada fase rapid eye movement dan REM dan non REM. Nah, pada saat REM itu biasanya tidur dalam terjadi. Jadi kalau orang ngorok ya memang potensi tidurnya siklusnya tidak lengkap, menyebabkan kelelahan. Jadi kalau untuk mencegah supaya nggak mengorok, ya tidur miring atau tidur bantalnya lebih tinggi. Jangan merokok saat menjelang mau tidur. Jangan minum alkohol. Kurangi kegemukan. Jadi pada saat orang mengorok itu hal yang wajar. Jadi jangan terlalu khawatir hanya karena pasangannya ngorok atau diri sendiri ngorok. Yang perlu dikendalikan itu faktor risiko kardiovaskuler yang menyangkut dengan jantung. Jadi kalau orang tidak punya hipertensi, terus kemudian tidak punya diabetes dan tidak kegemukan, ya nggak perlu khawatir. Orang ngorok itu hal yang wajar kok. Ya, cuma kalau punya faktor risiko tersebut ya kendalikan faktor risikonya. Terutama jalan pertama kurangin kegemukan dulu. Nah, baru kendalikan faktor hipertensi dan diabetesnya. Semuanya kan baik-baik saja. Jadi ya mengoroklah kalaupun memang harus mengorok. Ya tapi kalaupun memang mengorok itu kok mengganggu pasangannya, ya mulai belajar untuk tidak mengorok seperti yang saya kemukakan tadi. Bahkan jika perlu ada latihan orofaring. Nanti latihan orofaring akan saya kasih tahu nanti kapan-kapan supaya tidak mengorok. Sekarang tidurlah apa adanya, tidur cukup 7 jam 8 jam, tidur teratur itu sudah cukup. Lebih penting daripada mempermasalahkan mengorok atau tidak. Ketika tidur sudah teratur, dapat 7 jam 8 jam, semuanya akan baik-baik saja.